Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh Masjid At-Taubah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saimin dan saimat rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada subuh ini, itu subuh yang ke-12, kembali alhamdulillah kita sama-sama berkumpul di ruangan yang sangat kita cintai dan kita muliakan ini. Tentu saja niat dan tujuan kita tidak lain adalah kita sama-sama melaksanakan kewajiban kita salat berjamaah, dan juga sekaligus kita mengisi selesai salat subuh dengan pembacaan khusus di bulan Ramadan, yang mana pada subuh ini ulun kembali diminta untuk mengisinya. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini mendapatkan nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan niat serta langkah kita dicatat Allah merupakan amal saleh kita, sehingga ini merupakan sebuah persiapan kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, dan akan menjadi kita sebagai orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Siapkanlah Bapak, siapkan sanggup, kata Allah, sangu yang paling baik adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat serta salam sama-sama kita aturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada para keluarga, para sahabat, serta orang-orang yang selalu melaksanakan segala sunnah beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di mana pembacaan kita subuh ini
Tidak lain adalah kita menyambung pembacaan subuh Senin yang lewat, di mana pada subuh Senin yang lewat kita mengambil salah satu di antara hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berhubungan dengan bulan suci Ramadan. Kata beliau, al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Surga rindu kepada 4 kelompok manusia. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang selalu suka membaca Al-Quran. Kemudian yang kedua, kata beliau, orang yang selalu mendapatkan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang yang selalu dirindukan oleh surga adalah wahafizil lisan, orang yang selalu menjaga lidah. Kenapa lidah dijaga? Karena istilah orang Bahari, ilat tu ada betulang, muntung kada bebingkai. Nangaran kada betulang tu sakahandaka mana-mana ka malipat. Mun betulang ilat kita kada kau malipat-lipat, mau ulurangan singalihan. Muntung kada bebingkai, amun bebingkai singalihan juga kada kau membuka mengantuk. Nah oleh karena itu, karena muntung kada bebingkai, ilat kada betulang, tentu saja terkadang muntung kita barang tarambusnya bebandir. Apalagi di bulan suci Ramadan ini kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga lidah kita agar jangan sampai puasa kita kehilangan nilai. Karena puasa itu ada yang membatalkan puasa, ada yang membatalkan nilai puasa walaupun puasanya kada batal. Nang membatalkan puasa nang apa? Di antaranya makan, minum dengan sengaja. Makan, minum sengaja. Kalau makan minum kada sengaja, kada batal. Napa kada sengaja? Kada ingat pada puasa. Mahir makan si bungkus besokan. Wah. Kada ingat pada puasa makan. Panjang deh barat sapiring, minum segelas sudah. Cuma ada bersisa lagi sasuap di montong dia kiap agon. Ketahuan cucu aja kai kada puasa, astagfirullah jasidin. Kada ingat wae pada puasa. Nang alang-alang teh di mapa itu ditagok pa, diluak pa. Bila ditagok nang alang-alang tok ni tupang nang betara. Bila diluak nang sapiring itu betal kah? Kada. Makanya kakanyangan karot. Kata Nabi apa? Man nasiya, siapa nang kada ingat, siapa nang kalumbanan. Wa huwa saimun, padahal dia dalam keadaan puasa. Akala, makan. Au syariba, atau minum. Kada ingat pada puasa, makan, minum. Bahkan sampai berukuk sudah. Wa huwa shaimun, padahal dia dalam keadaan puasa. Bagaimana puasa yang makan, minum dan nang kada keingatan tadi? Ujar Nabi falyutimma saumahu, maka sempurnakanlah puasanya. Berarti kalau disuruh menyempurnakan puasa kada batal. Kayak apa nang sudah tamakan? Innama razaqahullah, sesungguhnya yang dimakan minum itu Tuhan memberi rezeki nang kada dikira disangka-sangka. Hari-hari lagi kira kalumbanan. Kalinya hari-hari bang kalumbanan. Ada mau kalumbanan terus. Mau aja mau lah pada keingatan pada puasa. Kita ini sudah diprediksi oleh Nabi, yasirin kullu bani Adam khatta'un. Nangaran manusia itu pasti ada salahnya, pasti ada hilafnya. Kada mau orang bujur terus ada aja kasih kehilafannya. Cuma kadang-kadang kada
kada sing haja. Nah oleh karena itu ini yang membatalkan puasa. Jadi kalau kelompanan banyak itu kada batal. Sing haja walaupun sedikit batal. Mana sing haja? Sahur tadi makan apa? Sahur makannya iwak itik sarati bepanggang. Gigi kada repat lagi kesulitan. Jadi siang pas puasa masih aja ada kesulitan. Nah dipacol kesulitannya. Jangan kesulitan duit aja. Sayang sisa itik nah sedikit deh, taguk kada. Bila ditaguk beta walaupun sedikit hukumnya makan. Nah jadi ada yang membatalkan puasa, ada yang membatalkan nilai puasa walaupun puasanya kada batal. Makan kada, minum kada, pokoknya seluruh yang dalam puasa kada digawi. Cuma ada hal-hal yang digawinya itu kada kawa menjaga, memelihara lidah. Nah kata Nabi, orang yang suka menjaga lidahnya itu dia selalu dirindukan oleh surga. Hafizil lisan, jaga lidah daripada mengatakan sesuatu yang kada pantas, sesuatu yang kada sesuai dengan syariat kita. Nah oleh karena itu salah satu yang merusak pahala puasa kita dan apa? Adalah pertama kata Nabi al-kadzibu, dusta, berdusta. Nah jadinya jangan berdusta puasa. Mahir berdusta dari mana? Kada kawat bawa-bawa pengen puasa ya berdusta. Yang kedua al-ghibah, jangan saling menggibah. Nah bagibah itu menyambeti keaiban kakawanan kita sehingga ketika dia mendengar ini kada katuju. Nah, jadi jangan menggibah. La yaghtab ba'dukum ba'da, jangan sampai kita saling gibah menggibah. Apa dosanya ketika kita menggibah? Akibat daripada itu Allah sudah memberikan contoh, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Apakah kamu ya Tuhan katuju makan daging saudara kamu yang dalam keadaan bangkai? Pakarihtumu padahal kamu kada katuju. Allah mencontohkan orang yang selalu suka menggibah saudaranya itu sama lawan memakan daging bangkai saudaranya sendiri. Oleh karena itu bulan suci Ramadan hati-hati jangan sampai kita menggibah orang. Jangan sampai lidah kita itu kelebihan. Jadi Imam Ghazali apa? Tuba liman anfaqal fadla min malihi wa amsakal fadla min lisani. Beruntunglah orang yang selalu menginfakkan kelebihan hartanya dan beruntunglah orang yang selalu menyimpan kelebihan ilatnya. Orang yang selalu menginfakkan hartanya, kelebihan hartanya itu mendapat keberuntungan. Harta lebihan kita infakkan, kita beriakan, sedekahkan, apalagi bulan suci Ramadan ini bagus banyaknya bersedekah. Orang yang punya kelebihan harta itu beruntung ketika dia mau disisihkan untuk kepentingan orang lain. Bulan suci Ramadan bagus kita infak lan orang yang berpuasa. Karena orang berpuasa itu luar biasa. Lalu kita membuka akan orang, kata Nabi barang siapa membuka akan orang yang berpuasa, maka pahalanya diberikan oleh Allah sebanyak pahala orang yang dibukakannya itu tanpa mengurangi pahala yang dibukakan. Itu jangan dipotong-potong hadis ini, karena kadang orang dibukakan. Seruan ini berbuka bersama wadah aku lihat aja napa habis pahala kau aja. Cuma membukakan apabila pas waktunya sudah sampai.
Jangan tang hari kan puasa ah. Itu Nabi menyuruh barang siapa membukakan orang puasa, pahalanya kita kan buka harana. Nah oleh karena itu, kalau kita kelebihan harta, jangan sampai kita simbani, tapi hendaklah kita sebahagiannya kita infakkan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yang kedua apa? Tuba liman amsakal fadla min lisanihi. Beruntunglah orang yang selalu amsak itu menyimpanni atau menahan daripada kelebihan ilat. Maksudnya kelebihan bandir. Jadi dijaga lidah kita, jangan sampai lidah kita menggibah, mengumpat, mencaci maki, apalagi sebagai seorang provokator, adu asah, anjur atar. Nah, itu lengkap tuh. Dijaga. Nah, orang yang menjaga lidah kata Nabi, orang itu selalu dirindukan oleh surga. Nah. Jadi ada istilahnya ghibah, ada lagi istilahnya namimah, sama aja kurang lebih dosanya. Namimah itu apa? Bahasa populernya disebut dengan ya provokator kan. Adu domba. Kalau istilah Umi Rama adu domba. Adu biri-biri. Adu domba itu bahayanya ganal lagi. Pernah ada satu cerita, dahulu ada orang sugih. Orang sugih ini kada bisi anak. Istilah orang sugih, bisnisnya banyak di mana-mana. Tentu saja kada tapi di rumah. Di rumah bini kasoranganan. Akhirnya ojanang bini cari akan pembentuk. Cari-cari pembentuk kada kuliahan juga. Akhirnya ada betakon, ajurang ada seikong. Pembentuk itu ada terdapat, cuma montongnya imbir. Kenapa montong? Artinya montong ada terjaga, katuju maadu diurang. Timbang-timbang jenah lagi kada pulihan baraha, kalau kada napa-napa hakaina. Nah, iya di bawah. Nah, itu pembentuk. Wahiri menyambut budak. Nah, budak. Itu kalau kita Indonesia bahari jungos ya jual lah, Adam ya juga, pembentuk ya juga, ada lagi sebuting lamarannya bebu. Nah, cuma alhamdulillah wah ini bagus sudah. Anggarannya ambih nang bina kasar, pengarannya asisten, sambat asisten himong. Nah, artinya kada tersinggung ya. Aku jujur juga. Di mana jauh ini begawi, aku jauh ini jadi asisten. Oh, di mana? Situ wadah bupati. Oh, kali asisten rumah tangga bupati. Nah, bagus juga. Ada timbang-timbang kada boleh, biar bawa. Hari-hari nang laki itu terkadang kada di rumah, terkadang bisnis kemana-mana. Sehari dua hari bagus saja. Akhirnya karena sudah mulai patuh lawan majikan, ujar si pembantu tadi, Bu, pian dah lah, laki pian tu ada tapi di rumah. Dia dah lah bini tahu, itu kerapnya urusan bisnis. Pian pak ada simpanan itu dah lah. Nah, mulai sudah. Kada mungkin ujar Nabi ini, nah, pian kada percaya. Mendengar itu hendak ambok nang bini nih. Ujar si nang nang pembantu tadi, pian kada usah ambok. Nang apa? Ada ilmunya, piannya sekira-kira laki pian tu sayang lawan pian. Ada ilmunya, ulun pelajari. Mendengar ada ilmunya, nang apa garang ilmunya? Ada ngalih. Kaina bila laki pian datang, bila inya guring,
gundul janggut sidin pisau. Bila digundul janggut sidin bahan guring sayang dolon bian gue. Wah, Uma suka banget nang bini. Kada lewas datang nah lagi di Muhalawang disambut oleh pembentuk ini. Pak, kenapa? Tuh bini pian amuk. Nah ngapa amuknya? Hendak menyembelih pian. Nya pian pangben bulik beno kada mungkin ujar nang laki bini pun berumuran dua laki bini kada pernah bakal lahi kami. Hendak menyembelih aku kada mungkin. Namun pian kada percaya. Coba pian bepadah guring. Jadi berabahna lagi bepadah guring mengaruh datang nang bini dan pisau hendak menggundul jenggut. Kan kasini lain. Nah ujar nang laki dasar buju dan umanya nak menyembelih dia kok padahal hendak menggundul janggut karena ujar sitanya tadi bila pian kau menggundul janggut laki pian pengen guring laki pian sayang. Cuma awalnya lagi berpanggil lain bini pian hendak menyembelih pian. Jadi pasti sesuai ya, mama pisau hendak menggundul kira-kira hendak menyembelih tangkap sidin tangan nang bini dan sidin pisaunya sudukakan ke bini mati nang bini. Menanggar bini mati nang keluarga di tangan dibunuhlah nang laki tadi mati berdua. Menanggar kalau laki dibunuh oleh keluarganya nang keluarga di tangan dia bisa sarangan sama. Akibat apa? Muntung imbir tadi. Nah jadi hati-hati apalagi di bulan Ramadan ini jaga jangan sampai saling adu ma'adu. Nah, hati-hati. Hafizil lisan, jaga lisan. Jadi orang yang selalu menjaga lisan ini selalu dapat rindu daripada surga. Nah, kawakah kita menjaga lidah kita? Jangan sampai mengoyai keaiban orang. Jangan sampai mengadu domba orang. Jangan sampai kita berdusta dan sebagainya. Jagalah kesucian Ramadan ini daripada hal-hal yang tidak baik. Makanya kita disuruh di dalam kitab apa? Sepantasnya bagi orang yang beriman itu kita selalu menjaga, memelihara akan kesucian Ramadan dengan apa? Di antaranya dengan memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghindari hal-hal yang tidak diizinkan oleh agama kita. Nah, dua. Jadi pertama semalam yang dirindukan surga adalah talil Quran, orang yang ketujuh baca Quran. Yang kedua hafizil lisan, orang yang menjaga lidah. Nah kemudian yang ketiga kata Nabi, orang yang selalu dirindukan oleh surga adalah wamut imil jian. Wamut imil jian itu memberi makan kepada orang yang lapar. Artinya suka menolongi orang yang memerlukan. Kita ketujuh sedekah. Nah, ketujuh sedekah. Karena apa? Kata Nabi, as-sadaqatu tatba'u sab'ina baban minal bala. Sedekah itu akan menolak 70 pintu daripada pintu bala. Sedekah itu akan menolak 70 pintu daripada pintu bala. Dalam hadis lain jelaskan, as-sadaqatu taruddul bala wa tutawilul umur. Sedekah itu akan menolak bala dan memanjangkan umur. Bala tertolak, umur berpanjang. Ada satu hikayat dahulu di zaman Nabi Sulaiman itu ada seorang keluarga miskin, anak saikung, hidup penuh dengan kemiskinan, rumahnya halus banget. Kulilah dikatakan apa yang ngarannya nyambut gubok lah. Dan di belakang rumah keluarga ini ada tumbuh pohon ganal. Di atas pohon itu banyak burung besarang. Wah ini kita kadang alih lagi burung besarang di ulahan rumahnya. Harap pada rumah saurang.
burung aja ya doharat. Lalu pada suatu hari nang bini menyuruh lakinya ini menaiki pohon tadi mengambil hintalu burung. Biasanya kita memberi makan di anak. Hujan nang laki kayak poyo. Coba akan naik coba akan sampai ke atas banyak sarang burung diambilinya hintalu semuaan. Banyak hintalunya bawa kantongan hintalunya aja. Hintalu burung turun di jarang bermakan di anak. Burung ini amuk hintalunya diambil. Kenapa? Karena burung juga sebagai makhluk hendak juga isi keturunan. Amun diambil hintalunya, bagaimana ia akan mengembang biakan keturunan burung? Akhirnya Pak berlapor lawan Nabi Sulaiman. Di zaman Nabi Sulaiman. Kan Nabi Sulaiman itu salah satu di antara mukjizat sini apa? Itu mengerti bahasa binatang. Jangankan burung nang berbunyi, samut nang ada himunya sidin tahu. Itu Nabi Sulaiman, itu keistimewaan sidin. Allah berikan mukjizat lawan sidin. Ada Allah kisah samut. Nabi Sulaiman bersama bala tentaranya hendak liwat di sebuah hutan, tiba-tiba di situ hendak taliwati sarang samud. Lalu Raja Samud ini kuriak. Wah, apa kuriak? Ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum. Wahai anak buahku, ujar Raja Samud, lah kasih masukkan ke dalam tulung. Kenapa? Itu Nabi Sulaiman hendak liwat di sini. Sini kada tahu kita halos bisa talinjai sini. Abut anak buahnya masukkan ke dalam lubang samud. Nabi Sulaiman mendengar ucapan Raja Samud ini, beliau tabassama dhahikan min qauliha. Nabi Sulaiman tersenyum sambil tertawa mendengar ucapan Raja Samud ketakutan. Lalu apa? Nabi Sulaiman memberhentikan pasukan bertahan dahulu. Nah, apa bertahan di sini? Ika enggak tahu. Tuh Samud ketakutan lawan kita. Jadi Nabi Sulaiman bertahan kada berjalan, Samud pasukan sementara habis Samudnya lalu Nabi Sulaiman berjalan. Nabi Sulaiman seorang raja, seorang kaya raya, raja pangkatnya luar biasa, namun tetap memperhatikan rakyat. Samud nang kada tatahunya langsing halusan tetap beliau perhatikan. Jangan sampai melincai. Nah, bagus nih contoh pemimpin nang ini. Jangan rakyat dilincai. Datang belapor Nabi Sulaiman. Nang apa? Itu nang berumah di bawah pohon tuh hintalo kami diambilinya, maka kami hendak juga Nabi Sulaiman tolong tagurakan. Ditagurlah oleh Nabi Sulaiman, dipanggil lalu diberikan penjelasan, jangan lagi lah mengambil hintalo burung. Ini anak juga beisi anak, ika mungkin anak juga kalau beisi anak. Inggih ulun kada lagi. Berselang beberapa bulan bahintaluan pulang burung. Ujar nang bini abahnya napa tuh burung bahintalo pulang. Naik ujar nang laki jangan. Aku ditagur Nabi Sulaiman sudah. Kalau lawasan dah abahnya aja Nabi Sulaiman itu kan diingat lagi. Sudah naik ya digusil oleh nang bini akhirnya tapaksa nang laki. Nah, jadi nang katujuh manggusil nang bini. Tapaksa akon melayani nang laki. Nang bini sagusi-gusil, tahu lah gusil. Nah, akhirnya dinaiki pulang. Dinaiki, belapor pulang burung lah Nabi Sulaiman. Wahai Tuhan Sulaiman, itu laki itu masih aja mengambil hintalu kami, dipanggil lagi lah itu laki-laki ini. Peringatan yang kedua, lampu kuning. Ya kah lampu kuning? Lampu kuning itu artinya bila terakhir lampu abang. Kamu dorongin bel itu kartu lah. Ini lampu. Orang masuk bakah lampu. Ini terakhir, bila masih aja ikam ada hukumannya. Inggih ulun kada hendak lagi. Pada suatu ketiga Nabi Sulaiman memerintahkan 2 orang jin. Nah, Pak, tunggui pohon nang di belakang rumah tuh. Nah, Pak, bila inya masih aja naik juhud gugurakan mati. Wah, hati-hatilah pun genal pada jinnya. Ditunggui oleh jin tadi 2 orang jinnya.
Akhirnya juga hintal burung pulang banyak pulang. Nang bini masih aja sapak-sapak. Ujarna lagi, aku nih 2 kali diperingati oleh Nabi Sulaiman. Pokoknya naiki akan bang hintal burung. Kada tahu ya, kada kabakotik ya nang laki ini tapaksa hakun pula. Naik, beboya mandakap hendak naik, tiba-tiba di rumah orang bekiau. Assalamualaikum. Nangapa? Minta sedekah. Jin siap hendak menjuhud. Minta sedekah. Ujar lagi umanya cari di situ ada lagi sepotong roti. Cari kada ada abahnya habis. Ujar lagi kada ada semua menjadi udah dapat juga. Kemudian itu lagi aku turun satu tempat aku mengambilkan. Turun lagi tadi kada sampai ke atas belum lagi turun dapat sepotong roti, diberikan roti kepada orang yang minta-minta ini dengan ikhlas. Umat nang diberi ini kesukaannya berdoa lawan Tuhan, mudahan banyak rezekinya, mudahan panjang umur, mudahan sehat. Turun naik lagi kembali sampai ke pucuk diambili pulang benda burung. Kemana jin tadi? Belapor pulang burung langsungan. Nah, Nabi Sulaiman nah apa jin ini kada ditugasakan kada menunaikan tugas. Dipanggil 2 orang jin tadi, kenapa tugas kada dilaksanakan dengan sebujurnya? Ujar jin, wahai Tuan Sulaiman, kami ini bukan kada melaksanakan tugas, kami siap hendak menggugurkan. Tiba-tiba ada orang datang minta-minta, itu laki-laki turun, diberikannya sedekah kepada orang yang minta-minta itu, kemudian babayainya naik lagi, ayah kami hendak menjuhud, datang 2 orang malaikat. Nangapa? Kami ditangkapnya oleh malaikat. Kalah kami dapat malaikat, aku ditimbainya ke sebelah timur dan aku ditimbainya ke sebelah barat. Tawanya lebih bebas. Berkat sedekah ini taruddul bala tertulak wa tutawilul umura, dan umurnya jadi panjang. Caranya terus gugur tadi. Cuma turun. Nangapa? Memberikan sedekah hanya sepotong roti. Bulan Ramadan bagus banyak sedekah. Bukan pedagang wadai itu. Bila ada habis bawa ke masjid sini. Misalnya kada habis yang beberiakan lah. Ada disisihkan. Misalnya kada habis, ajar bersedekah sendiri habis kada sampai sedekah pula. Artinya, nah makanya kita tuh disuruh bersedekah. Ujar Nabi apa? Tasaddaqu an anfusikum, bersedekahlah untuk diri kamu sendiri nilainya, wa an amwatikum, dan bersedekahlah gesan orang yang sudah mati. Artinya ketika sedekah niatakan untuk nang mati itu pasti akan nyampai. Walau bisyarbati ma'in, kata Nabi, sekalipun bersedekah niatakan gesan orang nang mati, sekalipun sedekahnya hanya seteguk banyu. Walau bisyarbati ma'in, sekalipun seteguk banyu, kita berikan seteguk banyu, niatakan sedekah gesan nang sudah mati. Fa'ilam tajidu say'an minhu, kada dapat kada ada seteguk banyu, pabi ayatin min kitabillah, bersedekahlah gesan nang mati, walaupun 1 ayat daripada Al-Qur'anul Karim. Baca 1 ayat, sedekahkan pahalanya lawan nang mati. Dapat nilai. Fa'ilam ta'lamu syai'an, kada tahu sedikit-dikit. Nah, henang dibaca, kada tahu sebuting-buting. Fatihah kada hafal. Qul huwallah kada hafal. Begitanya amanah. Sabuti-buting ayat kada nang bisanya. Nang apa nang disedekahkan. Banyu, makanan atau sesuatu kada ada ayat Al-Qur'an kada hafal ayat-ayat. Apa kata Nabi? Pada'u, berdoalah. Lahu gesan nang mati. Dengan apa duanya? Bil maghfirati wa rahmah, dengan minta ampunakan lawan Tuhan nang mati itu dan berikan rahmat kepada nang mati. Ketahuilah kata Nabi, Allah berjanji doa kamu itu pasti diijabah Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi imiljian, memberikan makan kepada orang yang lapar. Nah, oleh karena itu menurut sudah kenyang tidak usah diberi lagi makanan.
Artinya orang ketujuh memberikan pertolongan kepada orang yang memerlukan. Nah, ini adalah merupakan mutimil jihad. Dan yang terakhir, yang keempat, yang dirindukan surga kata Nabi adalah wasyaimina fi syahri Ramadan, itu orang yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Nah, jadi bulan Ramadan kita sudah bertemuan sekarang hari yang ke-12 hari ini kita laksanakan puasa dengan sebaik-baiknya, karena kata Nabi orang yang selalu melaksanakan puasa di bulan Ramadan itu juga adalah orang yang dirindukan oleh surga. Tapi puasa kita nang bujur-bujur puasa. Karena apa kata Nabi? Kebanyakan orang yang berpuasa itu, berapa banyak yang mereka berpuasa nang didapatkan hanya lapar dan haus, nang lain kadada. Kenapa? Karena kada sanggup memelihara puasa. Oleh karena itu kita jaga puasa kita, perbanyak membaca Al-Quranul Karim, jaga lidah dengan sebaik-baiknya. Ketika orang memerlukan kita berikan bantuan, dan laksanakan puasa dengan sebaik-baiknya, karena orang yang melaksanakan puasa dengan mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala ini, Allah akan memberikan ampunan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, oleh karena itu marilah di hari yang ke-11 ini kita niatkan puasa kita dengan sebaik-baiknya, dan kita berharap mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita sehingga kita bisa menuntaskan puasa kita sampai akhir nanti, dan juga mudah-mudahan kita barataan semoga ibadah kita diterima Allah, dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudahan kita termasuk orang yang akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat, dan juga akan mendatangkan kebahagiaan di akhirat dengan cara Allah memasukkan kita ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, barangkali inilah yang bisa ulun sampaikan pada kesempatan ini. Sekali lagi ulun mohon maaf andai kata ada salah dan hilaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma iftah 'alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Wahdina ila siratal mustaqim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.